go se thege naga ya Aforika Borwa ka masheleng tšhekileng tlhagolo ditaba ka botlalo ka ere ya botshelela ke a leboga Morox le nna ke a leboga ebile ke go tsamaiša motheletši le lekgono le re sa bule gape mme magareng ga tšeo ka di letelang go nnano la ntometsebe mantšiboeng a lekgono ke tša gore leki ya basadi ka go mokgatlo wa ANC ka mono provinceng ya Limpopo e re nyamišwa ke go nanya ga molato wa polao ya basadi ba babedi go tšwa tikologong ya Sebayeng ke rrapolasa Zakaria Olivier le bašomi ba gagwe ba babedi. O ka letela pego komiti ya palamente ya go šetšana le merero ya tlhabolo ya leango e re ipileditše go lekala la go ba mašeleng a mpšhwa fela SASSA go godiša masolo a yona a go ruta baamogedi ka go fetolang dikarata tše ntshwa tša posokantoro tša mmala wo moso. Re tlo boledišana le modulasetulo wa komiti ya palamente ya go šetšana le merero ya tlhabolo ya leago. Ka go le lengwe re a go lebelela ditaba tša gore ba bangwe ba baithuti ka mo yunibesithing ya Limpopo ba re ba ka rata go bona tona ka kgorong ya tša matlotlo Enoch Godongwana a abela lefapha la thuto ya godimo mašeleng ao a tlo go thuša go rarolla mathata ao baithuti ba lebaganego le ona a mašeleng. Le gona fa o ka letela pego motheletši le lekgono le bjalo ka mehla pitša rena ditaba e tletše la go falala go kwa ditaba tše le tše dingwe ka go tlologa hloa tsebe metsotsogele le mehlano go tšwela iring ya botshelela re tlo le solela tšona ka go tlologa. Nna ke Tshepo wa ga Mojaki ke tlo šutelela Warras Fiso go re tshwaretše tša dipapadi Thobela.